Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Rājato vā corato vā, manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-hiviccchika-maṇisappadīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā, nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, piṃsa mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ, ñātatthacariyaṃ, buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo, pacchimabhave gabbhāvokkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navalokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, Laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhavī sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi tāṇāni abhabba-kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇu varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padamabhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na ca khuddámācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci. Byādhossanāparikkhattiñca, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Saṃsāre saṃsaraṃ ṭhānaṃ, sabbadukkhavināsane. Satta dhamme ca bojjhaṅge, mārasenāpamaddane. Bujjhitvā ye cime sattā, tibhavā muttān gotamā. Ajātimajarābyādhiṃ, amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ, nekaguṇasaṅgahaṃ. Osadhiñca imaṃ mantaṃ, bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto, dhammānaṃ vicayo tathā. Viriyampīti passaddhi, bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā, sattete sabbadassinā. Muninā sammadakkhātā, bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya, nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho, moggallānañca kassapaṃ. Gilāne dukkhite disvā, bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā, rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi, gelaññenābhipīḷito. Cundattherena taññeva, bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā, tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā, tiṇṇannampi mahesinaṃ. Maggāhatakilesāva, pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena, sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko, ehipassiko opanayiko, paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassā. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. ရတနတ္တေ ရတနာမြတ်သုံးပါးပေါင်း၌ ပသန္နစိတ္တာနံ ကြည်ညိုသောစိတ်ရှိကြပေကုန်သော သဒ္ဓါသမ္ပန္နာနံ သဒ္ဓါတရားနှင့်ပြည့်စုံကြပေကုန်သော ဓမ္မမာမကာနံ မြတ်ဘုရား၏တရားတော်ကို ချစ်မြတ်နိုးကြပေကုန်သော တေတုမ္မာကံ သင်အလှူရှင်အလှူမပေါင်းသူတော်ကောင်း အားလုံးသောယောဂီအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား ဣဒေါ ဤနေ့ဤရက်ဤအချိန်အခါမှ ပတ္ထာယ အစပြု၍ သဗ္ဗည်းတိယော နိဒ္ဓါဝိပတ် ညစ်ရှက်သဘော ခပ်သိမ်းသော ဥပဒ္ဒဝေါတို့သည် ဝိဝဇ္ဇန္တု အထူးသဖြင့် လွင့်လွင့်စင်စင် ဝေးဝေးကြီး ကင်းကြပါစေကုန်သတည်း။ တေတုမ္မာကံ သင်အလှူရှင်အလှူမပေါင်းသူတော်ကောင်း အားလုံးသောတရားအားထုတ်ကြကုန်သော ယောဂီအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား ဣဒေါ ဤနေ့ဤရက်ဤအချိန်အခါမှ ပတ္ထာယ အစပြု၍ သောကော သောစိတတ္ထ သောဇနစသော ဒေါမန ဆူလယံ ပူပန်ညိုမှိန် ခိုးရှိန်ဟူသော စိုးရိမ်ကြောင့်ကြခြင်းသည်၎င်း၊ ရောဂေါ စက္ခု သောတ စသည်မျိုးမျိုး 96 ဖြာ အနာရောဂါသည်၎င်း၊ ဝိနဿန္တု အထူးအားဖြင့် လင်စားမနေ လွင့်ပါးပျောက်ပျက်ပါစေကုန်သတည်း။ တေတုမ္မာကံ သင်အလှူရှင်အလှူမ မိသားစုအပေါင်းသူတော်ကောင်း တရားလိုအားထုတ်ကြကုန်သော ယောဂီအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား ဣဒေါ ဤနေ့ဤရက်ဤအချိန်အခါမှ ပတ္ထာယ အစပြု၍ အန္တရာယ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ အိမ်တွင်းအိမ်ပ အလုပ်တွင်းအလုပ်ပ နေရာဌာနတို့၌ အလုပ်တွင်းအလုပ်ပ နေရာဌာနတို့၌ အန္တရာယ အန္တရာယ်ဟူသမျှတို့သည် ဝိနဿန္တု အထူးအားဖြင့် လင်စားမနေ လွင့်ပါးပျောက်ပျက်ပါစေကုန်သတည်း။ တုမ္မေ သင်အလှူရှင်အလှူမပေါင်းသူတော်ကောင်းမိသားစု တရားလိုအားထုတ်ကြကုန်သော ယောဂီအပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အား ဣဒေါ ဤနေ့ဤရက်ဤအချိန်အခါမှ ပတ္ထာယ အစပြု၍ သုခီသာ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာပဂတိ ချမ်းသာရှိကြခြင်းသည်၎င်း၊ ဒီဃာယုကာသာ အာယုကလုံ ဆုံးလင်းကစ မြတ်တရားကြောင့် ထပ်ပွားစွာဘိ ရှည်သောအသက်ရှိကြကုန်သည်၎င်း၊ ဘဝ ဘဝန္တု အမှန်မသွေ ဖြစ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။